Атын сонуннарга Ньурба улууһугар саҥа уһуйаан аһылынна. Социальнай суолталаах эбийиэги Акана нэһилиэгэр үлэҕэ киллэрдилэр. 35 миэстэлээх толору хааччыллыылаах оҕо саада номнуо үлэтин саҕалаата. Күннэй Антонова матырыйаалыгар. Акана нэһилиэгэ Ньурба улууһун кырдьаҕас нэһилиэктэриттэн биирдэстэринэн буолар. Барыта 580 киһи олорор. Чкалов оскуолатын кытта холбоон эттэххэ, 67 оҕо оскуолаҕа үөрэнэр. Оттон нэһилиэк социальнай объектарын туһунан этэрэй буоллахха, атын нэһилиэктэргэ холоотоххо, барыта кэриэтэ саҥалыы тутуулар. Мин санаабар бүтэһик социальнай объект быһыылаах. Акана нэһилиэнньэтэ бу нэһилиэгэ вообще социальнай объегынан барытынан туолла диэххэ наада. Билигин этэргэ дылы оҕо элбиэхтээх, Хаҥа ыал элбиэхтээх, манна үчүгэй туохха то оҕону көрдөрөр туох үчүгэй баа буоллаҕа дии. Толору хааччыллыылаах билиҥҥи кэм ирдэбилигэр бары өттүнэн эппиэттиир. Саҥа оҕо саадын Николай Егоров подрядчиктаах олохтоохтор бэйэлэрэ туппуттар. Үбүлээһинин үтүө дьыала чэрчитинэн уонна нэһилиэк оройуон холбоон үп-харчы тыыран, барыта холбоон 22 миллион суумалаах үлэ барбыт. Биһиги 11 ыллаахха былааҥҥа киллэрэн турабыт. Икки өттүттэн үбүлээн үтүө дьыала уонна Оройуон үбүлэһэн бу детсад дьиэтин тутуохха диэммит. Ол былааммыт оттон бүгүн олоххо киирбититтэн улаханнык эмиэ үөрэн турабын. Мишер оҕо саада тут биэс миэстэлээх, оттон билиҥҥи туругунан 39 сылдьар. Олохтоохтор да, үлэһиттэр да маннык сырдык, сылаас дьиэлэнэннэр үөрүүлэрэ диэн үгүс. Быйылгаттан хаҕылаан детсадпыт школа-сад диэҥҥэ кубулуйан оскуоланы кытта холбоһон биир тэрилтэ буоллулар. Детсад коллектива ордук улахан элбэх билигин күүстээх хаһааччылар турар. Оҕолору хайдах уһуйан бу детсадта хаҕылаан начальная оскуола уонна улахан оскуола таһаарарга уонна дальше олоххо киирэргэ бу улахан олук буолуо. Аны быйылгы сылга Аканалар үтүө дьыала программа чэрчитинэн специалистарга анаан түөрт квартиралаах дьиэни тутар былааннаахтар. Күннэ Антонов, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.